Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa katano wa matukũ 22 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na nũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Murkomen kũvũthĩĩsya kũsyoka kwa Gachagua Kenya, aiweta kũyĩ na ũtethyo o na ũmwe. Mũmbunge Paul Nzengu kwenda ũlei kũkwata Kalonzo mbau kwĩtya ũpresident 2027. Minista wa kĩnandũ Masaku kũkũlya MCA maelewe ũthũkũmi wa kaunti na kũeka kũkenga mwene nthĩ. Ene nthĩ mainyiva 150 Kitui kũsembea wĩvitho kĩthekanĩ kumana na mavithũkĩa ma aithi ma ngamĩle. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Ndiũlilikana ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Kwĩ ũmũnthĩ oyu, katĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na ngwatanĩo ya broad based, kana silikalĩ ya broad based ĩla ĩtongoew'e nĩ President William Ruto vamwe na ndongoi ya ODM Raila Odinga, kwĩ ũmũnthĩ nĩ yĩva yĩna vata kũla kwĩ mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Ngwatanĩo ya ũlei, katĩ wa ngwatanĩo ya ũlei na silikalĩ ya broad based, nĩ yĩva yĩna vata kũla, kana nĩ yĩva mwene nthĩ wĩna vata nayo? Nĩna ũthokya tũmanyĩthye na ũtũme mawoni ma kwĩsĩla mũtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwavũthĩĩsye kyathĩ kya kũsyokethya vaa nthĩ ya Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kya ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aiweta kĩnaĩ na ũito o na ũmwe na vai vaita o na ũmwe wa kĩũteti kana ũkwati kĩnaetea nthĩ ĩno ateo wasyo na wanangĩko mũthei. Aineena kavindanĩ ka ndambũka ya Jukwaa la Usalama e kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, Murkomen nĩwalũlũmĩĩlye kana ngwa mbathi ila ineyumĩlĩlĩlye kavindanĩ ka kũmũthokya Gachagua ĩnaĩ kĩndũ kya kwĩyendea ĩtina wa aatĩĩi make kũlea kũnenga volisi maũvoo ma vata ĩũlũ wa mbee ũndũ mekwenda mũtongoi woo kũthokw'a kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA na ĩtina ĩũlũ wa vala ũkwĩsĩla auma kĩwanzanĩ kĩĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo. CS Murkomen nĩwomba kĩw'ũ kĩthithu ĩkomano na kyathĩ kya kwĩo kya kũmũthokya Rigathi Gachagua vaa mũsyĩ ĩtina wa ndambũka yake ya kĩũteti ya mĩthenya 43 kũya Amerika. Aineenea kũya kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, Murkomen nĩwaweta kĩnaĩ kyathĩ kĩte na vaita o na ũmwe kwa nthĩ ĩĩ, ateo nĩ mĩvĩngĩĩsano ĩte na maana ya aatĩĩi ma Gachagua kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA, o ũndũ ũmwe na lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road. I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area. It's not a place to play the kind of politics that we saw. And you saw, you know, people entering inside the airport, just with a lot of razzmatazz for absolutely nothing, for, yeah, pure zero political value, zero economic value, zero PR, whatever it was being done, it was just useless. And for it to be done inside the airport, it's just totally unacceptable. Murkomen nĩwalũmĩlĩĩlye ngwa mbathi ila ina ĩyumĩlilye kwĩo nĩ mwĩw'a wa kwĩtonya ĩtina wa aatĩĩi ma Gachagua vaa mũsyĩ kũlea kwona vaita wa kũkwatĩanĩa na volisi no kana kũseseea mĩvango yonthe ya kĩũteti ya mũthenya wa ĩyoo. If the team was intended to do good for our country, they would have worked with the police. They would say, "We are welcoming our visitor. Can you give us a designated area we want to welcome? Can our vehicles be parked in a particular manner? Can we be escorted to the place where we want to have a rally?" And then everything would have been fine. When I said that they need to notify the police, I heard one of their leaders, former senator, saying that they have no obligation to notify the police and that they don't need the police to hold a meeting. So unfortunately, as a result of the absence of that notification yesterday, the police were not aware about what was going to happen, which route, what place. I wish they had heeded to my advice. Ũndũ wĩ o vo nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ nĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli no kana kũsyĩmana na mbũlĩli ila inalikĩlĩĩile mũatĩanĩo wa Gachagua kuma JKIA na kũete wanangĩko wa kĩtai ngalĩnĩ sya aatĩĩi ma Gachagua, o ũndũ ũmwe na kũũmĩsya aandĩki ma maũvoo kuma nyũmbanĩ kĩvathũkany'o, syĩko ila wasyumanĩa kwa vanene. It is regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward, we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. That misuse of young people or sometimes hiring goons to just come and cause terror is an issue of great concern to us in the security sector. And so, as I said, investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Kuma asyokethya kwĩo, mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP ndanesa kwĩyumĩlya kũneena wandanĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa Mwingi North, Paul Nzengo, nĩwakũlya ndongoi sya ngalĩko ya ũlei ikwatane vamwe na kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, tawe mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Nzengo nĩwaweta vai mũtongoi wĩna ũtũĩka wa ũteti ũvĩtũkĩte wa Kalonzo katĩ wa ndongoi ii sya ũlei, aithuthya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper kwĩkasa nĩ kenda kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto ũsakũanĩnĩ ũkĩte wa 2027. Lina Mũsangi na maũvoo. Neenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kyuso, mũyumbe ũũ wa Mwingi North nũwetie mũtongoi ũla ũtonya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee ta Stephen Kalonzo Musyoka ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi ũte mwaĩlu. Watu wa upande huu tunasema ya kwamba yule kiongozi tunajua ambaye anaweza peleka hii Kenya mbele kulingana na hali ambayo ilivyo saa hii. Wakati tulimpea President Ruto kiti, alienda akasanya watu wao, akasahau ya kwamba Kenya ni yetu wote, akaweka kwa maofisi kubwa kubwa watu wa kutoka kabila moja. Akarudi, uchumi ikaharibika, akiangalia na macho yake. Hata hawezi jitetea akasema si yeye. Hata kama watu wake hawafanyi kazi, basi ni yeye afanye kazi. Si tunasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto 2027 ikifika, watu wa Kenya watakwambia uende nyumbani. Na ule mtu atachukua usukani kutoka hapo, atakuwa His Excellency Mheshimiwa Kalonzo. Nzengo nũthuthisye ndongoi sya ngalĩko ya ũlei kũkwatana na kũĩkĩĩthya nĩmamũtw'ĩĩka Kalonzo na ũkenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ twendete. Hii opposition tunayo, tunaita United Opposition, ambayo imeongozwa na Kalonzo, Gachagua na Matiang'i na wale wengine, Martha Karua wako hapo. Sisi tunaombea hawa waungane 2027, wakuwe kitu kimoja, wakuwe presidential candidate mmoja, na wale wengine watafutiwe viti hapo, ndio tuweze kukomboa Kenya mara ya pili. Na nataka kuambia His Excellency Mheshimiwa Kalonzo, sisi watu wa Mwingi North na watu wa Mwingi yote tunasema ya kwamba tunaomba wale Gachagua na wale wengine wakuunge mkono. You are the most senior politician kwa hiyo group, na hatutaki kusikia mambo, "Oh, sijui kura zenu ni kidogo, kama ni mingi." Hakuna maneno ya kura, kwani hata Moi si aliingia kwa kiti ikiwa watu wa kwao hawako na kura nyingi kuliko Wakikuyu, ama namna gani? Tunasema ya kwamba Kalonzo lazima aheshimiwe, amesacrifice, akamfuata Raila miaka 15, akamfuata Kibaki 2007, na kwa hivyo Kalonzo anafaa, na hakuna negotiation hapo. Ĩngĩ amwenda Kalonzo kũsonga na mbee na kũĩkĩĩthya ketha 11, ũweta tawe mũteti ũla wĩna ũtũĩka wa kũeana katĩ wa ateti monthe ma ngalĩko ya ũlei. Leta mambo yao ya kutaka kuaibisha Kalonzo. Sisi tunaambia Kalonzo kwenda mbele mpaka mwisho. Kama itakuwa ni mbaya, ikuwe mbaya. Utakuwa na wabunge wako, utakuwa na maseneta wako, utakuwa na magavana wako. Tukifika huko mbele, Mungu atatuonekania. Ama mnasema namna gani? Mnataka Kalonzo arudi nyuma kweli? Kalonzo lazima aende kwa debe akiitisha kiti ya president. Wakileta, kwa sababu kuna watu wanaongea ongea vibaya. Wale mlisikia senators wengine wakiongea huko. Na mimi nataka kuongea kama mbunge ya Kalonzo, ya kwamba sisi hatubanduki kwa hii kiti ya rais. Kwa hivyo, wale ambao wana doubt, wana tashwishi, wajue ya kwamba mwisho ni kwa debe. Wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, nĩwendaa atongoi asakũe kũeka kũsesenga ene nthĩ kwĩsĩla yũmbĩĩsya, ĩndĩ vandũ vake kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũsukumĩa maendeeo. Kuyu nĩwenda atongoi kũkwatana kũmũthũkũma mwene nthĩ, ayenda ma MCA kũmanya ũndũ mbunge ĩthũkũmaa na kũeka kwasya mwene nthĩ. Ben Mosao na maũvoo. Neenea kũũya Kaewa Masinga, Waziri Kuyu nĩwamakania atongoi asakũe kũeka kũtũmĩa mbũmbano sya wanda kũmalulutĩkya ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ, aimenda kũtũmĩa mbunge kũmanthĩa ene nthĩ mĩlati ya maendeeo. Nĩnĩsĩ mũnengetwe forum ya ũthiũ lobby development, na ĩtwetĩkĩlana forum ti mathikonĩ. Mathikonĩ andũ methaa na kĩĩo. Forum ti makanisanĩ, maethaa maendete kwĩthw'a lĩu wa kĩ-mwĩĩ. Kana nata? Nũnengetwe forum nzeo mũno yĩtawa mbunge. Nĩtwenda ũkwĩw'a ũsponsĩte motions. Nĩtwenda ũkwĩw'a vaya wĩkaa mataũmĩa ala angĩ. Malĩ ĩanĩawa vaya mbungenĩ, ndĩanĩawa kũu mathikonĩ. Kana nata? Nũndũ ona kĩ tene, kana kasemba kayũkitaa tũla tũngĩ katinda kaisembete kũla kwĩ inya, waĩle ũkakũna ũkakatũnga ũkatũngĩte kũla kauĩ, enda ũkokite na ũmĩa ala angĩ. Mheshimiwa waitũ, kũmba, enda vaya mbungenĩ, ũneene vala malĩ yĩanĩawa. Kana nata? Ayoneka kũmũlenga MCA wa Kĩvaa, Alphonse Mutinda, Kuyu nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩtha maitwaa mĩtalatala mbungenĩ, ĩndĩ ti syathĩnĩ, aimenda kũkwatana nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Kwoou nĩngũkũlya Mheshimiwa Ng'awe, mwasyoka kũu ground, don't mislead the public. Matavyei ukweli. Nũndũ ũkũ ukweli nĩw'o ũkatũtethya. Twĩnana ta twĩ ma Kĩvaa tũteĩsũvana. Twĩna business sya ũkokenga andũ vaa tũimavũvũany'a. Nũndũ tũkaema ũneenany'a ta tũsyaanĩw'e, nĩneena ta nĩ mũsyĩ. Tũkaema ũneenana ta tũsyaanĩw'e, mũngũlya wĩ minister wa finance, kũendeea ata? Kana nata? Ekai nĩtoome na ngĩneena ũkweli. Na Ng'awe twalika mbunge, please pay attention. Nĩ kana ndũka mislead the public. Yes. We cannot allow this kind of nonsense. Ĩvinda nĩyĩvikie ya ũtavany'a ũkweli na kũũngama tũsyaany'e kyũma kya metho, tũsyaany'e kyaũ? Kyũma kya metho. Tũineena tũsyaany'e kyũma kya metho tũneene. Kuyu nĩwamathuthya ambunge ma kaunti kũelesya ene nthĩ o vamwe na kũelewa ũndũ mbunge na ũkava wa ũtongoi silikalĩnĩ ithũkũmaa vate kũkenga mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ the status of legislation, ũteti nĩwendie ĩũlũ mũno vyũ. Ũteti nĩwendie kyaũ? Nĩ ũlika mbungenĩ yo ũkaema ũkwatya kĩla kĩũneenwa. Syĩndũ ii syĩkawa na budget. Serikali yambaa ũvanga ĩkeka. Ĩvanga yosania mbesa yĩke. Na mheshimiwa nĩwĩsĩ, most of the county governments, actually all of them, maimitĩaa budget ya own source revenue. National government yĩna ĩvuso yaema ũmeet own source revenue ĩkathi ĩkakova, county ndĩkovaa. Mheshimiwa, ta wĩthaa wĩ mbungenĩ, na ta wĩ mwana witũ, twaũnyuvie twĩona wĩ mũsomu, ĩla woka kũu no ũelesye andũ, nĩkyo kĩtumi mavata mosa wote 10 makekwa, angĩ makatiwa. Ngalĩko yake, MCA wa Kĩvaa nĩwamakũlya atongoi na ene nthĩ kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na atongoi ala asakũe. Kũu ngavana nĩ Wavinya waũ? MCA nĩ Ng'awe, na MP nĩ Mwanyu. Senator nĩ Kavindu. Women rep nĩ Kamene, na mũsumbĩ nĩ Ruto. Atongoi asu ĩvinda yoo yĩka expire 2027. Ũla wa ũvyathi, ũla wa ũkyokekera, twambĩĩe ũsapũ, twambĩĩe ũthũkũmana na current government ila syĩ vo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kaewa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mainyiva ene nthĩ 150 kuma Thangilanĩ nĩmasembeie kwĩvitha kĩthekanĩ kya Mũsenge ĩtina wa nyũmba syoo kũvĩvw'a mwaki. Ene nthĩ aa measya kana malasimĩkie kũsembea wĩvitho ĩtina wa kwĩtha thayũ woo wĩ mũisyonĩ kumana na mavithũkĩa ma aithi ma ngamĩle. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa nĩma kauntinĩ ya Kitui, Gladys Kivoto, ũla ũkũtethya ene nthĩ aa kwa nzĩa syake mwene, nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũnengane ũtethyo na ĩngĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũkonya thĩna ũũ. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Mĩsyĩ mbee wa 150 kuma ũtũinĩ wa Thangilani ĩla ĩ Mutha Kĩtui kya ĩtheo nĩlasimĩkie kwĩvitha kĩthekanĩ kũya Mũsenge wodinĩ ĩsu kumana na nyũmba syoo kũvĩvw'a nĩ ala makwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa me aithi ma ngamĩle. Ene nthĩ aa meweta kana masembie kĩthekanĩ kĩĩ kumana na wia vala manaaisye malĩ yoo yonthe. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana mathayũ moo kĩthekanĩ kĩĩ me mũisyonĩ mũnene, vala maweta kana mĩkalĩle ya kĩthekanĩ ĩna maũmũ mevo ma mwoo wa kĩw'ũ na mawĩkalo ma kũndũ kwa kwĩvitha mbevo, vala amwaitũ na syana syĩ thĩnanĩ mũnene mailasimĩka kũkoma me metho kumana na wia wa nyamũ sya kĩthekanĩ. Sisi, mimi nashangaa. Hata watu wa Muzenge wote wengi wamehama zamani, mimi nimeachwa hapa na nyumba tatu. Ndio sisi wakati tumehamishwa pale, ni mimi nimechukua, mimi ni mtu wa mwanzo kutoka karibu miezi 3, watu wengine wamehama wote, mimi nikaachwa na nyumba ngapi? Tatu. Na mwanzo mwanzo wale siku hii tuko hapa msituni hii, walikuja kwangu tu. Mwanzo mafunduchi zilipigwa juu yangu nikiwa nasimama pale, nilikuwa nalisha. Na wia ũvo nĩmaweta kumana na mawĩkalo ma kĩthekanĩ mai na wĩkwatyo kana syana syoo nikũvikĩa na kũthi sukulu syavingũwa, vala makũweta kana vena kĩvalũa kyũmũ kya syana ithi kũmaalũka kĩthekanĩ na kũthi sukulu. Sisi tuna uchungu juu ya mashamba. Hata chakula hatutaki, yeye ongea juu ya kulima. Na watoto wale saa hii unafungulia, wajui, watoto wanaweza kutoka pale ile mti niko nalala mpaka aende shule, na hana chakula, hana uniform, hana nini. Na shule imefunguliwa, ni lazima mtoto asome. Kwani mtoto atatoka wapi? Mtoto atoka nyumbani, sio? Akienda shule atoka nyumbani, akuje nyumbani. Kwani mtoto anaweza kutoka msituni aende shule na akuje msituni? Mimi kushangaa sana. Watoto shule ya Muzenge, kama hakuna security, kama hakuna watu wanachunga wazazi wote wale wanatoka Thangilani, sisi saa hii hatuna shule Muzenge. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Gladys Kivoto, nĩwaumie ũtethyo wake wa kũtetheesya mĩsyĩ ĩĩ kumana na maũmũ asu, vala wenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa mũthya wa ũvungũlu wa mũuo Kitui kya ĩtheo. Andũ aa mekoma vaa nthĩ mũthanganĩ mena syana, na nĩ mbee wa 150. Nũndũ wa insecurity ĩla ĩneethĩiwe malũngw'a nĩ Asomali ala methasya ngamĩle nthĩnĩ wa kĩthekanĩ kĩya kya Kitui. Ninyie nũkĩte ũmetee ũtethyo ta mũndũ. Nĩnametee mũto, syokoma, nametee ĩthangũ ĩla ya polythene ya kũseũvya nyũmba ya temporary wĩthĩe mekuĩwa na nzeve. O na nzoka nũlika ĩkoma syana. Wĩthĩa ve na mũsyai ũmwe wĩ na syana kenda, na ena mũka mwana. Silikalĩ ĩ speed up kana ĩkalaate nĩ kana wĩthĩe andũ aa maitũ nĩmeka thĩna ma motha. O na wĩ o vo, nĩwakũlya andũ ma ngoo ĩũlũ mavikĩe na kũtetheesya ene nthĩ aa na syĩndũ sya vata ĩvindanĩ ĩĩ maendee na kwĩkala kĩthekanĩ. Short term kana kwa ĩvinda ĩĩ nini, nũndũ wĩthĩe andũ aa nĩmatetheka na mbua nĩyũkĩte kua, andũ ma wendi mũseo namakũlye moke, o na atongoi mambe kwosa ĩtũa ya kũtetheesya andũ ano. Ũndũ w'o nĩ mothĩna, ve na syana mwĩka mũnini vyũ. O na syana isi syĩthi sukulu ata? Nĩnavĩvĩsw'e uniform, nĩnavĩvĩsw'e mavuku, na syana ii nithamie kuma kũla syaĩlĩte kwĩthĩa. Oyu twĩneenea twĩ kĩthekanĩ, tũneenea twĩ me town, mekĩtwe nengwe mũndũ kĩthekanĩ. Andũ mekoma ungu wa mĩtĩ na mekoma nthĩ. Makomee mbasania, na nĩ kĩndũ kĩ na tei kwa ĩvinda yĩĩ, na wĩkwatyo woo no Ngai. Ĩndĩ tũkũlya silikalĩ ĩko ũndũ ĩtonya nĩ kana wĩthĩe andũ aa nĩmatetheka. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo ũtũnengae ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ twĩkunĩkĩla amwe katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkany'o vamwe na namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũmwe asya, Mũtongoi TV watinda ata? Natinda nesa. Betty, ithyĩ twĩsĩ Riggy G nĩwe mũtongoi wa ũlei. Raila nĩtwamũmanyĩie aendaa silikalĩnĩ nũndũ wa ĩvu yake, ĩndĩ nĩtũũmwony'a wake nĩ mũtinda kuma Mathatanĩ. Twendee kumya mawoni kũnia maũvoo maitũ na ĩngĩ kũsũngĩa ĩũlũ wa katĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nongo ya Wiper na ĩla ya broad based. Nĩ yĩva mwene nthĩ wĩna vata nayo? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Minista mũvĩanĩ wa itheka na mĩsyĩ mĩnene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Anastasia Munyaka, nĩwamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ndakethukĩĩsye kelele sya amwe ma ateti aiweta ngavana Wavinya ta ũtethetye mawĩa maingĩ nthĩnĩ wa myaka 2.5 ovisinĩ. Aineenea sokonĩ wa Kalia Mbeũ kũya Ĩkombe Yatta kavindanĩ ka kwosany'a kana wosany'a wa mawoni ma ene nthĩ kũkonya ũthũkũmi wa mwaka wa kĩsilikalĩ wa 2026, 2027, Anastasia nĩwaweta kwĩtha ena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ĩkombe, Frederick Kĩtetu, ũla wakathie ĩseso ya kwosany'a kwa mawoni asu ma kũkonya mĩlati kĩvathũkany'o. Ben Mũsaũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineenea kũũya Kalia Mbeũ Ĩkombe Yatta kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya wosany'a wa mawoni ma ũthũkũmi wa silikalĩ ĩno, nĩwaweta ngavana Wavinya Ndeti ta wĩna kĩeleelo kĩseo nĩ kwondũ wa ene nthĩ ma Masaku. Ũu aikathĩĩa ĩseso ya ũmũnthĩ, vala waweta ngavana Wavinya Ndeti ta ũtethetye wĩa mwingĩ kuma alika kĩvĩlanĩ. Ngavana waitũ ena kĩeleelo kĩseo mũno kwondũ wa kaũntĩ yaitũ Masaku. Sometimes I look at it and ask myself, how would Machakos County be without Governor Wavinya? Ve mũndũ waaĩkũlya makũlyo ta asu? Ve mũndũ wĩkũlasya? Kĩtumi nũndũ mawĩa ala ngavana ũkũnĩte, na nĩ myei 2.5, nĩmavĩtũkĩte mawĩa makũnĩtwe no mangavana amwe myaka 10. Ndikwa nĩmwĩsĩ ũu? Kwoou nĩasya tunashukuru sana bidii ya gavana wetu. O ta ũu nĩwamwenda ngavana Wavinya Ndeti ndakethukĩĩsye ũneeni wa nthũ syake sya kĩũteti, ila ũkwasya aingĩ ma atongoi ala meũtũla ũthũkũmi wake ta meũneena kumana na kĩwĩu kya ũthũkũmi ũla ngavana Wavinya ũtwaĩĩsye. Gavana, endelea na kazi, usiangalie nyuma. Makelele ambayo iko na watu ni makelele ya wivu. Nĩasya, nĩw'o andũ amwe maineena ũtee, makasya ngavana ndekĩte kĩĩ. Vaa nĩtasomewa mawĩa maingĩ mũno, Na ĩsu no ward ĩmwe, na ward ila ingĩ isamĩtye. Ũsu nĩ wĩa kana ti wĩa? Ngavana nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Inyw'ĩ mwasisya, kaĩ nĩngũsisya na yĩitho ya Mũkamba ĩtembĩtya. Nĩnasisya from where I sit. Ngavana waitũ, 2027, twĩ nake. Ngavana twĩ nake kana twĩ nake? Nake ngalĩkonĩ yake, MCA wa wodi ya Ĩkombe, Frederick Kiteto, o aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa kwosa ĩvuso yĩĩ ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ mbee wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Nĩenda ũtũngĩa ngavana Wavinya mũvea nũndũ wa kũkũna syĩndũ syĩ na a lot of transparency. Nũndũ twekalile nthĩ na ngavana twasyo. Nũndũ twaisye, vai vata ithyĩ tũkekalaa nthĩ ta eshimiwa, ngekalaa ta MCA wa Ĩkombe na ngavana tũteũkonya mwene nthĩ. Nĩkyo kĩtumi twaisye tũkekaa kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbunge nene na mũvĩa wa koti nĩyaathana kũkwatĩanĩa kũthũkũma, ĩndĩ ngwatanĩo ĩĩ yĩlikĩlĩla ũthasyo wa kĩla ũkava. Aineenea kĩkalonĩ kyoo kya mbee, Spika Moses Wetangula nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo katĩ wa mbunge na mũvĩa wa koti kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya katĩ wa mũvĩa wa koti na mbunge nene, nĩmeetĩkĩlana kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya Akenya nĩmoona ũthũkũmi woo. We are leaders entrusted with constitutional mandates to serve the public and the public alone. The Constitution reminds us that this mandate comes directly from the people, to be exercised in good faith and with integrity. Our oath of office binds us to defend and protect the public interest. As we serve, we must constantly ask ourselves, are we discharging this duty as the Constitution requires? When disagreements arise, and they arise causing harm or inconvenience to the public, we have a duty to come together to resolve them and to prevent the people from bearing the costs of our decisions. We've come here to speak to each other. Our relationship has not been without hitches. Our relationship has not been without irritations. No, for every average Kenyan, when you go to court and the court rules in your favor, you come out and say, "Hallelujah, justice has been done." When there's a ruling against you, you find all manner of adjectives to describe the judge and the court in general. So those are human frailties that we must live with. What is important is our commitment to do justice regardless of the situation, regardless of the convenience. Mũvĩa wa koti yu nĩwakũlya ũvikĩe kwongelwa ilovia nĩ kana ũvikĩe kũthũkũma vate na mathĩna, o vamwe na kwongela koti kuma 143 na ila makũete kana ti mbĩanu nthĩnĩ wa ilio mbunge. Let me emphasize for clarity that institutional committee does not erode each one of our independence. We have institutional independence and decisional independence. At an institutional level, the arms of government can engage. However, decisional independence must always remain sacrosanct. Therefore, institutional independence and dialogic engagement by the various branches of government are not contradictory but complementary. O na wĩ vo yu, Spika mbungenĩ nene Moses Wetangula nĩwathana kũkwata mbau mũvĩa ũũ wa koti kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma wĩyĩũngamĩte nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũkwata aki ĩla yaĩlĩte. I agree with you, Chief Justice, that you need to be resourced. Parliament has heard you, and in the course of our budgeting, will continuously be looking at how best we can up your request, but knowing that even we ourselves, and my leadership here can tell you, we never get what we want. You go before MP Atandi, who is the chair of budget, aanza kizungu mingi, anasema maneno mingi, anasema pesa zimepunguka. Pia PSC anatukata. But we'll strive to make sure that we support you in every way possible to discharge your responsibilities as the judiciary. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nthĩnĩ wa mathaũ, ndatĩka mbũthũ ĩtina wa timu wa Kenya kana nthĩ ya Kenya kũvetangwa nthĩnĩ wa mathaũ ma CHAN, yu nthĩ mũtũi ya Tanzania onayo nĩyavetangwa nthĩnĩ wa mathaũ aa ma CHAN ĩtina wa kũtandĩkwa nĩ Morocco mbao 1 kwa vathei. Vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.